Tháinig Americanach seo chundaí óir chuir bí heasí bhaid rint slat íscareachta dhéanú rint gona hefnathe breátha a gunda bhío. Agus ar chuir bhí hanig sé an paddy seo bhí gíscareachta ar an náhan thomáich. Agus facus gon Americanach go paddy a gíscareachta ar híomh bháin gan áhan láháin agus ar a tíomh eile gan áhan an lá ar gceann. Agus bhí géirí go maiile leis agus ar chuir bhí casú an bheirt chuir chéile sa fob an lá seo agus ddíire sé go paddy cén chu rósaige an tíomh ceas gan áhan le an íscareachta dhéanú. Well ar sa paddy leis breithin sé ar fad ar má bheanar sé sin. Má cholaíonn sé ar a tíomh yes téimse ar híomh na lábhar deise gan áhan agus sin an áis leis an íscareachta dhéanú ar a lá sin. Agus má cholaíonn sé ar a tíomh chlé, gheoch mar a tíomh chlé gan áhan agus sin an bailach héaglamsa na héisce ála gin tú. Agus ar san Americanach agus céad dhéanana ar sé an a mití ar a dreim. Well ar sa paddy leis well má bhíonn sé ar a dreim ar sé níl an wathe bheith galig íscareacht.